Нюрбакуратын олонқа жетігір культура онна Нұрыт Айнметін управлинията Джон Саната тұғы кепсириген оғыны ие үтінен ағаты неделетігір анаммыд ағас кепсети терен үтті. Терәңгі нюрбата кин балыға бұрастыры әбелер онна әдер иелер қырачандарын күтті келен күтіннылар. Манна нюрбаға аң басты күтін үтілар. Оғылық елерге алғы сенгеді сиере туыма санатасты ғыты сөбе соргу бири болды. Ие үтінен әмтерергеден білінге үйеға тын сидит турар дианы вин, тоа е така на хорох за тоа лебил бетер, тоа би бије огоне интерес да хпади, бије уште огоне белем уднен ахдар хпати. Бу е беден е уднен ахдар бол лаганатон, бедигер дане огутугар дане улах улус дори бедигер тухалахтин.